mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia elo leo malanga elelei oe malulu e mea uma moau silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua pea olo lelei mea uma lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia elo leo malanga elelei oe lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia elo leo malanga elelei oe elelei
Amateina le sauninga e me yelo leo e fai masui. Ora u fai ngā ruenga pa ia le atua ni tae au. Sunga le whawhianga inga taulangi. Ia e Riko afa masanga. Ia le whianga inga taulangi le kalesia i ranui. Ia le tā ngā ruenga au kilani sifo. Ia le sa tautua ma au auna iai. Tātou ta mā ia Tua'imalo tau sanga i tele. Mai se foi le sunga le whawhianga inga. Sa si tia le. Tātou e kalesia Avondale AUP. Te whatalo whatuai le suafa manu malo. Tātou wali o Yesu Keriso le pa ia tele o a inga whanoa noa. Iau tau sāma whai ngā. E whapea foi le fionga le tamaitai te akono ia silipi. Ia ma le nofo alo. Tina ia sina. Sunga ia Robert ma le sunga ia lapi alo mana i whana witi. Pa ia tele o lupe whaalele. Ia mele au whai ngā ruenga pa ia le atua mautou whaletua. Ia mai se whoi le nofo e ka le sia i Avondale nei. O ma au mea mamae ma le mamaru tele o le nei sauninga. Tātou to e poto mai. Ia i le nei tae ao. I le to e sauninga o le. Tātou ta mā. Tātou te wha mawai atuai. Ia Tua'imalo Lopati Matamū. Le au auna na fo ina iaia le atua le alofa tūnoa le soifua whaafua loina. Sa ia whai ai le tautua ma le au aunanga i le atua i to tono le ainga e maisa le kalesia. Ia sa tātou mili tino ma ngā ruru e whaatasi ai tau sanga e tele o mawai atu. Ma ua whaamanawa ina i neia le atua o ana ngā ruenga. E ala i lana wala au pa ia. Lea tātou te whaafo i atua i pēr le bi inga le whaamanu ma le whaanetanga. I le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. O le ona i tātou umanei. O le tātou tāpua i atu i le atua. Let us worship God. Nei o te tū maleola, o le whātua tua mai i a tea ua le oti lava e o i le whaavavau. Wa tātou te le au mai lava se me tasi i le lalolangi. O mauti noa fo i tātou te le mawhai o na ave ese ai o se mea. Na fōa ina mai e le alii. O ave ese ina fo i e le alii. Ia whāmanuina le suafa o le alii. Tātou te tāno. Le atua tolu tasi pa i ae. Le atua le tamā le alo ma le anganga sā. Lo lava suafa ma lo mamalu siri ese. Lea ua mātou o au whanga poto ai.
I o mātou oifo matapuai I la uafia o leona I mātou umanei. Maise o lau au na ia Tua'imalo ua mua atu ia te I mātou I lo malo e whaavavau. Ua mātou o mai malele ato o toi o luma. Ia tua whaavavau e. I lingo I fuia lo wanganga pa ia I lunga o I mātou umatai tō tas. Se I ona whaapa ia I mātou umanei. Tā pena masaunia I mātou I loto mānganga. Mātou te avatu ai I la wafio le tāpua inga e whaia I le anganga ma le whamaoni. E uatu ai mea uma le vi inga o la wafio le atua le tamā. Le alo ma le anganga sa. E ala lava ia Yesu ke riso lo walo pele lo mātou wali ma lo mātou whaola la mātou te talo ma le olenga. Amen. O le atatou whaile pese o le vi inga o le atua se lau se furu ma le tasi. Pese o le atatou pese ai.
o le whaitaunga o le tusipaia, o le tusi mua Peteru, tā upu e tolu, te whaitauina le whai upu e sifuru ma le tolu, e whaangata mai I le whai upu e lua sifuru ma le lua. Whaafonga maia ia fionga pa ia alo tātou watua. O ai fōi nā te anga leanga ia te outou, pe a whai tau te whao ao I le lelei. Ai a whai e ti ngā ina outou ona o le ami o tonu, a mu ia outou, a ua fōi tau te whewhewe I lo lātou whaamatau mai, a ua fōi le atu o tu vale. Ia pa ia le ali le atua I o outou loto. Ia sauni a pēr lava outou e tali atu ma le anga malu, ma le awa ia I lātou uma, o e whesili mai ia te outou le winga o le whaamoe moe, o lo ia te outou. Ia te outou le loto fuatia ifo le lei, o le mea fo I lātou te whaaleanga ai ia te outou, peise I outou a mio le anga. Ia maasiasi I lātou, o e tua I fua la outou a mio le lei o ia ke riso. Wa a whai fina ngalo le atua I tinga ina outou na o le a mio le lei, e sili ona le lei o lea, I le tinga ina ona o le a mio le anga. Wa o ke riso foi na maliu o ia whaatasi mo angasala, o le a mio tonu mo e a mio le tonu, ma ia taitaina e ia o tātou I le atua. Fasiotia o ia I le tino, ua whaoleina mai le nganga. Ne ia maliu atu ai, matalai atu ai, ia nganga I le whare pui pui, a o e na le whaalongo ana mua, ina o whataritari mai le ono sai o le atua ana mua I ona pōnoa, a o sauni ai le waa. Na wha sauina ai tangata e to I titi, e to a valu lava ia I le vai. O le whaatusa fo I lea, o le papati songa, o lo whaola mai ai, ne ia te outou. E le o le whaatea seina o le ele o le tino. A o le talia le loto fuatia ifo le lei I le atua, I le toe tu mai o Iesu ke riso. O ia o lo le itu tau matau o le atua, na ua fio ae o ia I le langi, ua to I lalo ia te ia o angelu, ma whaipule, a toa mai e manolosi. Ia whaamanuia te le mai le atua, e ala I le tātou whaitau, ma whaalongolongo ia nā fionga pa ia, ma ia tū mau o tupea ia te ia lona lava vi inga. Nei ma se ia o I le whaabavau lava. Amene. Le a tātou to e whai le pese ua saunia ele, au whai pese a mae alea, ia o le sunga le whawhiangainga ia I Eriko afumasanga, ia o le a saunia le upu whaamawhana whana, mo I tātou I le nei tai au. Yeah.
o le launga, le suafa o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. We are gathered here this morning for one last time to pay our last respect to the memory of Tua'imalo Lopati Matamū. To the children and families, I will not say everything is all right, because it is not. You heard, we heard, and we know we will hear for a long time. When someone close to us dies, we feel pain. We feel loss. Ai oi tu aso whapenei, e whanau maainga pele, na whetala iai Iesu Keriso, o te le tu ua o tau ia matua oti, o te sau ia te o tau. Jesus said, I will not leave you orphans, I will come to you. O le ngaluenga lea le anganga pa ia. Le anganga I tai tōlua ina o tau le whanau. E whamawha na whana e whaloto tele. Ma whamanatu ia te o tau. E leo so tātou nu moni le nei. I le whai upo e sfulma le lima o le tusi lea sa whaita wina. Whapealo na toi whaita wina. A ia pa ia le li le atua i o tau loto. Ia saunia pea lava o tau e tali atu maleanga malu maleava. Ia I lātou uma o e whesili mai ia te o tau. I le winga o le wha moe moe o lo ia te o tau. Do not be afraid of anyone, and do not worry, but have reverence for Christ in your hearts, and honor him as the Lord. Be ready at all times to answer anyone who asks you to explain the hope you have in you, but do it with gentleness and respect. O le matua lea, o le nei aso e tu sai ma le tātou tu si whaita waso, o le fon Samoa. Fola fola le mea e te maua ai le wha moe moe. Proclaim what gives you hope. O upu ia sa whaita wina, e au iai mawhauwhaunga matoe sauninga o lana au. Le awhionga I le ariti a kono, le susunga I le au sosoani a Tua'imalo, o upu a stasi o taitai I longa o le tuspa ia, I ona po le whea ngainga fau. O se tasi o soo, sa sili o na lata ia Iesu. O Peteru, po Simona Peteru. Le so lea e whapea e o sovale. E ui na whale tonu le amatanga I lona whaafiti na te leiloa ina Iesu. A e le I tu mau ai le whaafiti a Peteru. Ai ua tu lai mai o ia o se taitai I longa. I le amatanga o le uluai e kalesia kerisiano. Ina ua fio ae Iesu I le langa. Pai o e mana tua le whetalai ngā Iesu na whai ia Peteru. Peteru o oi o le papa. I lunga lava o le nei papa e te atia e ai lau e kalesia.
mai lei alo Peteru I lona valawina. Sa tu malosi mataula mua e atiae le kalesia keriso. O tala uma o le ngaluenga le a Peteru e te maua le tusi o ngaluenga. Sa la unga malosi mafailo atu Yesu I le motu o tangata. O le feau, le aia se isi fa moe moe tau te ola ai ua nao Yesu. Salamo, ma papa tiso ina ne. Mana moli mawina le ola o le ngaluenga. Ma ua sala lau le kalesia. I le taita inga Peteru a toa maisi so. Ne ale mea ua tupu, fa mai wo mai fatasi tangata. Ua tu fatasi a latou oloa. Ua fatau o latou fanua ma mea tōtino. Ai ua tu fatasi. Fa soa fatasi. Poto fatasi pepese matatalo ma ana pongi ma ai fatasi. Le ala ia ila na tusi le nei. Se tasi o ana awa onga sa tātou whaitawina. O loo wha mamafa ai Peteru i le au whatua tua. So sisi ai whaitau ai. Mai loa ke riso. Ia loto te tele pe a sawaina ona o le ngaluenga. Ne ia ile fesili whapea. O ai foi na te anga le anga ia te outou. Pe a whai tau te wha o ao ile le lei. Ai a whai e tinga ina outou ona o le ami o tonu. Whai mai le tala a Peteru. Amu ia outou. E fōlinga mai ua, awa o ina Peteru mai le tasi o awa o ngā Yesu. Me whapea I amu ia e sawa ina o no le ami o tonu. Awa e o la tau le malo le lang. Our text this morning from 1 Peter chapter 3 verses 13 to 22 encouraged Christians to remain steadfast even when suffering for doing good. Following Christ's example of unjust suffering for the sake of salvation. O ngā luenga ia Peteru sa whatino. Ina ua tūlai mai o ia e avea mataitai o le lotu. E whamau popo ai le ngā luenga le atua. Na ia whamau popo tangata. Na ia tai le kale sia iala e maua ai le mau poponga. Ua tupu tele le kale sia. Ma ua ola. Lea ua o mai o tātou taimi. Wala i o na tātou whape nei. Ai lei solo le lei foi le ngā luenga a Peteru. I lona tū lai mai whataita. Na o ia te ia pua ngā na whale pui ina. Ai, e lei matea i nā. E lei matea i nā le ola tū mau o Peteru. Na tatalo ma pepese masila ina waloka ina le whale pui. Tātou maua le tala. Na mātala tala ai, fili ua mea na loka ina ai. O winga ia, whātaitai o Peteru. Ua manatu foi. Ua whetau I tonu foi le nei aso. Ma toe sauninga whamawai o le tātou tamai a Tua'imalo. A wā a manatu I moli maua na pō,
A tonu foi se taimi fa soa le whanau. O winga ia sailana au na lea o Tua'imalo. O winga ma mea lofa lea tua. O ia o se taita. True and great leader. O ia o se taitai na ia tūlai mai ma le loto tele. Ma le whātua tua e whāmao popo tangata mo le ekalesia. O se tamā whātū lotu. Union Parish. A mata ai. E le i liu lotu. Ua whātupu leisi la la fau. PIPC. O le wha manu lava i lalo le kale sia perpera. Tā mātala noa ma le sunga le toina ina ua. Ma ua tala ua tu mālole. Tātou tamanei. Ma ia ma ia se whatonunga mālosi o tsauni e whaile. Se upu wha mālosi le aso le nei. Ia usta ia, wha sau noa toina. No visile iai, ona ele umi se taimi na mama futai ma o iloa ai Tua'imalo i tono le matanga luenga wa le foto a iva nei tau sanga talu na oi. Le lapi tonu i ranui. Ai sa fa pe mai le toina. O se vai tau o le se furu lima le se furu ono ona tau sanga. A asiasi mai i New Zealand ei si ona uso le asa tau siel ngā luenga. O i nāna ia i loa i nai Tua'imalo. Mai le se furu lima o se furu ono on tausanga. Le nei wao mai i ona taimi. Ua tausia ele ngā ruanga. O lea lava e tū lai le tamā nei. E wha mau popo tangata. Se tai a tutu mau ma le whatua tua. O se tamā wha mau popo. Wha mālosi. Ao mai tangata mo le ngā luenga. Ma wha manatu iai le wha moe ola. Ma ua foi nisi o moli mau ma wha soa. E tutusa a tangata uma ia Tua'imalo. Tangata mātutua, pāpea foi tupulanga talavou. O le tamā mō tupulanga uma. Leitioa. Leitioa a mau popo. Mea uma i lana taita inga. O winga ia manisi winga whātaitai e māfua ai se langona. O se tamā sa tui matangi olo. O ia o se taitai matalia. O se tamā sa mamaula na tō whā. Sa tamai foi lana utanga. O le poutu toa foi. Ina ia ola le ngā luenga le atua i Nafanua nei. Po le alu tātou vai. O a foi o tātou whawhita uli. Pe ona, ma ua le pō ana pō. Tamā, e tope ona vai sa tā ua le mole mau. Ai le avea le nā. Ma mea e whao ngā ina i pēa i tātou e le atua. I lana whe au ma lana ngā luenga. O se taitai, nirei tamā, e savali ana upu. Na ia fola foi le upu o le wha moe.
Ma wha sino tangata i le upu e maua i le wha moe moe. E ala ilo na tofi whai lau. Ia, manatua foi teimi o luta luta. Ma so wā le loto i whale o le au lotu. E le i alo. Le tamane i ona tu langa whataita. Na ia wha mao popo, ma wha maa losi pēa i tangata. Wha i loa i tangata e leo le muta anga lea. O wha fita auli. Ai o loo iai pēa le wha moe moe ola. Tō se taita ia. E iai fo i lape o lana taita inga. Ta iai fo i ona whale tonu. Ma ona vai inga. Ona e lea seisi o tātou e ātoa pēa. If there is one skill that is mostly required across all organizations, it is leadership. Being the boss or in a position of power is not enough to make you a good leader. Effective leadership comes from the impact you have on people and how you manage to walk the talk. Whamai se upua se tasi o presidente o le malo Amerika e whapea o le presidente o na ono lea o le malo tele o Amerika e suafa ia John Quincy Adams. Se umata telefone. Whapea aile le whetalainga o le saunoanga lea taita I longa o Amerika. If your actions inspire others to dream more, learn more, do more, and become more, you are a leader. Lea ta o tomai, ua sao iai ia upu. A whai o au ngai o inga e wha malosi au isi tangata, e mawhau iai I mea o le lumanai, ia nau ai pēa e au au ina. O oe lava o le taita. O oe lava o le taita. Anga ia, sa whai e loutou tamā. E le ngata o to tono le ainga. Wha mao popo e malanga mai Samoa. O sue ngā tupe mai Samoa. Le kalesia. Ua o atu foi le mata ngā luenga. Ma le pere ane a toa. Le tau tua lo tau tamā. Mana ia I ole. Olona suafa lea matai. Ana ia pe aitane taltala suafa Tua'imalo. E tua iai le malo. Malo ai. Malo le atua. Ona winga ia. Sa tua iai le ngā luenga le atua. Le au fai ngā luenga le atua. Sa tua I lanto whama mao. Ma le utanga whetalai o. Sa mapo ai le ngā luenga. Sa mapo. Tai longa whape nei. Pei foi ona sai ai le tupo tā vita. Ina ua maliu apineru. Na ia whapea I tau te leilo a ea. Ua maliu le ali tele lava I le nei aso. Don't you know that today a leader, a great man, has fallen in Israel? Maua tala na malanga I Australia, isi ana whanau au mau manonofo ai.
toi foi mai. Foi mai sei toi vai le ngā luenga. Sa ia tau tua aima, puno wa iai i le atua. A le ua toi wha mana waina i le atua. Ana ngā luenga i Nafanua nei. Le kale sia na a matai. Tau tua ai i ona tu langa whataita. And looking at all these things that he had done while in this life, I have concluded with Paul's words to his son Timothy. I have done my best in the race. I have run the full distance, and I have kept the faith. Wa tau le tau alelei. Wa iu ia te au le tau sinionga. Wa te wina mo au le pale o le ola. Manuia le malanga Tua'imalo. Whawhetai molo sao le ngā luenga le atua. Le au na le ie ma le wha maoni. Ulu fale maia i le fia o lo wali. Amen. La tātou toi whai le pese o le vi inga o le atua, lua sifuru ma le tasi le pese o le a tātou pese ai. A mai a lea, ia, ona tu inatu leo le Avondale, ia tātou mori mau e sila silane le tātou porokalame. Ia e nao le toru lava, mori mau o whaatanga ina le, ne tae au. Ia whaamore mole le tātou sauninga ia whautangia mai, sunga ia Robert, den sau, ia maleta mai a tole a foa, lua sul maletasi li inga o le atua, le a tātou pese ai.
Mōri mau. Everybody, my name is Tua'imalo Lopati Matamū. Was named after my dad on 31st of December 1974 when I came into this world. First of all, I would just like to thank the officiating pastors and church ministers for leading our services last night and also this morning. But also would like to acknowledge my mother's family, Lisa Matamū, Nafanua and Whaiupu, as well as Nafanua and his family who paid tributes last night. But also want to acknowledge Fōfō and her family, as well as Silipi as well, because they played a key part in my dad's life and so forth, and also our church families. And so, you know, the last few months I managed to spend with my dad. I turned around and I said to him, Dad, I said, you may see two different groups, but for me and your children, we still see one group, because that's what we grew up with, and so forth. And so thank you to everybody for attending last night and also this morning, and celebrating what the Lord has done. And so what I said to my dad is that, look, at the end of the day, people will probably talk about you and all that sort of stuff, but you've got to remember one thing, is that the source always goes back to our Heavenly Father, because He's the one that makes it happen, etc. So, you know, I've heard, you know, wonderful stories of what my dad was like with church and all that sort of stuff. And so I think it's an opportunity for me to represent my siblings, my older sister, Sina. So my sister, Sina, she's the eldest in our family. And so her husband, Rod, and they've got their 5 wonderful lads down here. And then there's the baby of our family, Lapi. And he's married to Setsa. And so they've got 2 boys. What for you? I've got 5 kids, and so for all of us, all of Lopaki's kids, we're all based in Queensland, Australia. We've been there for some time, and so forth. And so, growing up, you know, obviously, you know, a lot of people refer to, you know, my dad as Tua'imalo and all that sort of stuff. But I always used to say, to me, you'll just be Lopaki. I said, you'll just be my dad, and so forth. And so, growing up, you know, we grew up at Eastdale Reserve. So Eastdale Reserve was not too far away from Rosebank Primary. And so Mum and Dad found a place there, and so we lived there because obviously it was a lot closer for Dad. So Dad worked at one of the factories down Rosebank Road with a lot of the Samoans around the 1970s, around 1980s down in the factories and so forth. And so, you know, my dad was a labourer, and so so from Eastdale Reserve, we then moved to Brinsell Place in Avondale. And so my dad, you know, what was he like at home, behind the scenes, away from church and all that? He was just a good dad. You know, he was loving, and he looked after us. But my dad was very systematic, and that really, he liked to organise things. You know, my dad was a very strategic thinker. And so growing up, you know, with my siblings and all that sort of stuff, my dad would turn around at a very young age, just to say, right, you do this, you do that, and so forth. And so, one thing that my dad always said to me is that you just focus on speaking, right? You just focus on public speaking, and that's what my dad said to me. And that's all he said to me. All I did over the years was just watch him, listen to him, you know, from the lounge when he's practicing in the bedroom and everything else. You know, with my older sister, obviously her role was really just engaging with Dad and just finding out, you know, what his needs are and all that sort of stuff. And, you know, Lapi was pretty much the muscle man, you know, amongst us as siblings and so forth. With Dad, one thing that our dad really loved was all the grandchildren and so forth. And it was good to hear some of the grandchildren last night sharing wonderful stories growing up at Calkirk Street, Calster, and also our nephews here as well, just joining in with the celebration of
our wonderful dad. Dad was very dedicated to the church without a shadow of a doubt. That was his lifestyle, from St. Ninian's Church through to where we are right now. And so, having our dad here, as I share with, my sister and my brother, it's wonderful because we've got wonderful memories as kids growing up, from St. Ninian's through to here at Nafanua. And I was reflecting and I was just thinking, with during quite a while, I remember growing up, we had a Balangi by the name of, I think, Reverend Pomeroy. And so he worked alongside the late Reverend Liao Tia. And so it was lovely to hear from Miliama last night because it just brought back memories in terms of our upbringing and so forth. And so, with our dad and his, I would say, his dedication to the church and so forth, we looked at it. And one thing that my dad said is if you, just take a look at what we do and apply it in your work situation and so forth. And, building up to Dad's final time, Dad, when I used to talk to my dad, he turned around and he said to me, son, and he said to me, son, you take a look at how we started at St. Ninian's. Okay, yeah? Because you take a look at how hard all the families worked, fundraising and everything. And I said, yep, because, but you keep on forgetting, we all prayed together as a family, all our Samoan families over at St. Ninian's. And, my dad said to me, because we had a vision and we had a purpose, basically to build a community that supports our Samoan people, where we can come together, we can worship God, we can understand each other and so forth. And so, one thing that my dad impressed upon me is that you need to have vision in life. You have a vision, you have a dream, you go for it, but you need God. And without God, you're not going to go anywhere, and so forth. So, it was a privilege and honor to have this gentleman here, as our dad. 8 months ago, I got the call from my sister to say, you and your brother need to come over here and see Dad, because he's not in a very, very good space. And so, for me and Labs, we were able to make their journey across just before Dad, went downhill and so forth. And so I was only here, me and my brother were only here for a couple of days because we had to shoot back to Australia for work. And so I said to my sister, okay, it's time for us to prepare Dad for heaven. So I said to my sister, you grab Dad's hand, and I'll pray in English, and you pray in Samoan. And it was hard because I know my sister didn't want to let go of Dad at that point in time. But I said, we got to lead from the front and just prepare that. Because you've got to understand one thing is that for us as Christians, this is temporary, but we have eternity in heaven. So I said, we need to prepare Dad for that eternity. So I turned around and I prayed over Dad in English, and my sister reciprocated in Samoan, over my dad. And not too long after that, I think it was about a week and a half, and my dad entered heaven. And and pretty much joined the rest of the saints that had already gone before, and pretty much joined his lovely siblings up there in heaven and so forth. And so, it's, I think for us, it's been just a time of reflection, but also a time of giving thanks to the Lord of what this man has done, for all of us and so forth. Okay, sorry, my sister's just giving me the signal, my time is up. But love you all, and thank you very much. God bless you all. First and foremost, I want to thank God for blessing us all, allowing us all to be here together today in a time of sadness and grief. We're also grateful for the gift of family, fellowship, and the opportunity to celebrate the life of my part together. On behalf of my family,
I also want to acknowledge and thank everyone who has travelled from near and far to be here today to celebrate the life of my pa. Your presence means a lot to our family. It's a true reflection of the impact pa had on so many lives. Good morning, everyone. My name is Denzel, and I'm the eldest grandchild. I speak on behalf of my pa's other grandchildren, Wes, Nathan, Elijah, Caleb, Tavita, Chapman, and Benny. When I think about my pa, I think about a man who loved deeply, a man whose life revolved around his faith, family, and culture. Those weren't just the things he spoke about, they were the things he lived out every single day. Growing up, Wes and I were blessed to experience firsthand the love and the sacrifices both my pa and my nana made. They did everything they could to provide for us, and they made sure we were always cared for and more. A memory that has always stayed with me to this day was before my nana passed away. I asked her for the biggest birthday, the biggest 5th birthday. I wanted everything, the bike, cake, you name it all. After my nana passed, my pa took that promise upon himself and he made sure it still happened, which I know many of you were in attendance for. That showed the type of man he was. He put his grandchildren first. That was our pa. He was a provider, a protector, a man who loved his family deeply. Even though we've been raised in Australia for many years now, we were still blessed to have pa. He witnessed many of our sporting events, our school events, our academic achievements, and important milestones. I know for a fact that pa spoke proudly about each and every one of his grandchildren, especially after visiting us in Australia. He'd returned back here to Auckland, proudly talking about what each and every us were doing and achieving. As grandchildren, we were truly blessed. My nana and pa, they built a foundation for each and every one of us, their grandchildren. And I believe that every single one of us carries a piece of them wherever we go. And one of the biggest things they've both instilled in each of their grandchildren is the work ethic, that drive we all carry today, the determination to keep pushing and to keep pushing forward and build comes from them. This is a part of the legacy that is living through each and every one of their grandchildren. Although today is emotional, I also believe today is a celebration of a long, fulfilling and impactful life. Okay. To live to 92 years old, surrounded by generations of family, love, and memories is truly a blessing. And whilst it hurts knowing pa is no longer physically with us, there's comfort in knowing he's now reunited with Nana, his siblings, and loved ones that have gone before us. I pray that they are all together now, smiling down proudly on each and every one of us, proud of the people we've become, and proud of the family they helped build. Pa, thank you for your sacrifices. Okay. Thank you for your love. Thank you for your guidance. And thank you for the foundation that you and Nana have built and created for each and every one of your grandchildren. We love you deeply, and rest peacefully, Pa. Okay. Whawhetai,
whawhetai le file mu wa e au mai o ai e ale tangata ua e amanai o ufa o lai o oi whawhetai Yesu whawhetai. Ele suafa manamalo Yesu Keriso tātou ali ima tātou whaola o te whātaro whātuai le sunga le toina. Nau sunga le toina i meise rau au wā. Tātou potpotuai le nei tai au i le aso fia o na mātou tamā. Whātala whatu whoi le pa ia mane malu. Tupu matamali. Pa ia i ainga lua. Wo e masani. O tātou mawhutari nei tā au mori maule aso fie o tamā nei ainga. O le au vai ina lau mori mau ina vaenga stolu. Mua whawhitai, lua whatu senga, tolu o mana onga. O whawhitai lali nei, whawhitai i le tua o tātou mori mawina le soifua o Tua'imalo Lopati Matamū. Whawhitai i le atua, o ia au maia se tangata e se fo'i lo naulanga. Whawhitai i le atua, i mātua na whānaua Tua'imalo Lopati Matamū. Ngā toi fo'i lava i mātua o toi ina nei. O umana tau whalongo ia i le pō ana pō, ai si toi awatu lau. O matua o Tua'imalo, o le tina i no ia taesina, mai whangali. No usu mai ai tu maloa, i ngoa ia Matamū. Whaile la ainga, ola fia, mafuta fia, maua mai ai le whanau e tō lima. Pei tō sila i le tūlea. O le uru matua, o Lopati. O le lona lua, o le teine noi ala vea, le ia iau. O lona tolu, o sina, lei talele, mai la tō umana. O lona whā, o whā popo, ne ua suafa ia whā matu, ia ma sarapo, ia malewii. Ia o le ia sita po sitaua. O le whanau le nā atae, tae sina, ia malitoina o Matamū. Whanau nofa whaatasi le nei ainga i whangali.
I le o ngā to tonu o le nuu o whangalii. I lunga i te lane o le malai wa lele. San au mawai i la ua. O na alu lea o le olanga wa amata na whai ainga le whanau a taesina a matamū. O le tangata na mua aru ese le whangauna nei mai Samoa o sina masiona to o lua o mai ava. O na so atu ai lea molo tina o la veai. Wo i le mea o lo o iai le a inga o lo utamai falese la mana nofu ai. Ia o ato tangata la i etutoi, tangata la na mātou no nofu i whangari. O le toi ina lea, Lopati Matamū, o le tama o whaupopo, o le tēne o sita, ma maua, ma le urupo o la le len whailan noi nampo. O le mato ainga lana i whangari i leo mato no whai. Ia nā alu lea. O le i ala whai se tala e winga i to ina lea, i mato maftanga. O se tangata, leo umantou whaalonga ia iana po. O se tangata e angalelei malofa. E tausi a inga wai. E ala na ave i ei wai, o se tangata e malosi. O se tangata ngalue. E ilonga maumanga. E iong whai. Le ingi ka amu. E le ai ka amu. Ioi. Ai ko anga whai ngā ruenga ai. O le ngā ruenga na le sio mātou tamāni nei. O le saurka marual ma o i ngā imkau ke ngoi a pāli. De ko ke sila fienga pule i waa i aso ia. E sau e su e akungi kengi o e lau le uka le waa fo i le oloa. E mo mela i sio mako kamale au. Yang ma wako iaka ngaka ave. E ka iluas furu ka la o i lea i ka iluas furu senge. I le i kula. Ia, a maua lad fast fulu. Ia, wamako alawa i ngā aso le. La iki o kaua mea. O le ngalue ngala ngai. A mau mai la sanga kupe. Ngā mai lea o e lengi e wha. E whai e mako mea ai. A lonko kongi a koa. E alu wingu ai. Ioi. Ia o isi la aso a sausko inga foi lele o mako a tafie fiele. Se pikongu o mako ngu. E le ise mea ai. Io ke mai ka waku me kupun mako a inga. E ele mako sefe ngā. Kako sefe fo ye yaso ye fai ulau papa. Ai mo me vala fo ye fai ye. E mau e so e kulor sefe le se te me ai. A makaroanga koi. Koi. E koi ia malepe. Io e. Kusala e koi ia malepe. Koi fau le ka e ope a umala o ngā. Io e. O koi malo. O se ka ngaka rengo whea koe alofa. E wha maongi lo nganga lei. E alofa i ka ngaka. Reke peia ki wha akusa inga le alofa le i le alofa fo i le o apele amo. E alofa fai mea makaukia. O le whaftai le atua. Pei ngā whai aku whaftai mōmua. Whaftai i lona ngā lelei se o mātou tina mai o na mātua. Ina ua tu ua lae. O ke leo ke mawhau pe ka o ngei mea ki o koupe au ngā ia o koupe le ai. O ngā ku ua leo lea e Matamū o le mātou mawtanga. Waru siko inga o ke leka ua kua po lale mafuanga. Pa waru mea waru. A tu ua ina mātou tina ia sina tae. Tae sina.
ia malvaenga lea. Ia, ona tamwhai lea o wōwhoi le si vaenga i whainga ruenga ma onga. Ia au ia lea, ua whai ma tautua le mātou a inga matasi ma u. E whaila se tala hoi lea whapea, ina ua po le tau whisiri mai nesi po la meu wa laina mano nofo ma sio usola u po o i whangari. Ina o tu ua le maftanga i tina wo i wharsela. Ai whai mai loa lea o sio tina o le ano nofo o ruai, tau si lom tua, tau si tae. Ona mano nofo ai, mela lea ua ave ai ma ua o la tu lona uso, ia po o tu whawhini fo i ma le sunga i ato i malo. Ina o maua nei maftanga manea ma le whiawhia, ia na ua tau si le whia mena tupu, ia e ala nau e fasi o le whaatonu, ina ia maua le poto ma le atamai, a le nā fwoi ma le usiu stai. Ia, ina o tu ua e toi malo o le maftanga u fwoi mai o la asau nei Nusila, ia sa maua le whanau noa. Ona ua sau fwoi o ia i nea tunu e su e manuia, ia masu e son tō rua, ia whai isan whanau. Ina utaunu mai la ia i nei ai mātou whaambulei. O la utala noa la ia toi malo ina utaunu mai Nusila. Ina o sau ia toi malo i Nusila, ia sa whainga ruenga mani marosi. Sa na utou sila fia sa ia amataina da ia kālesia nei pito le tātou atunu. Ia ina o utaunu mai nei Nusila sa sau ua whaipoi patu ia Alisa. Ia maubaila na whanau lea. Ia ua maliu Alisa, whaipoi patu ia fofoa. Ia i wisan whanau sa iai, ia whātu solo mai whape nei un tatu wafuta nei aso. Ia matau sie fwoi e silipi, ma le ai ngā lii. Ia, vi ia le li. O toi malo o se tangata i tungu i le songasonga ai mese lava launa o langa i tonu o le ekalesia. Mai teimi o i Samoa o se tangata sa taita i pese. O se tangata e fifia tele e whaamau popo. So se mea. Ia le lava ua o mai lava i nei atunu. O le tūranga lava le nā ro o iei se ona foi taun whai. Ia, o le whaafetai le nā, whaafetai i ana ngā luenga tā ua, pe on tā ua foi, e le songa le whaafengai ngani nei tai au, o se tangata, songa ma le whiri ngā, whaamau popo mea, a lofa so sesi, e mua mua lo nā lofa, ai tele nese lo na toa sā. O le whaato senga, tātou o mai lan whaato senga. Ia, whaato si atu, tātou i kālesia, tunga i whawhengainga. O lea se tau sila, o lea se tau vava ai, o lea fo i se whale tonu o Tua'imalo. I sana ngā luenga ua le au. I sana tū masanganga. I sana tau tala. O whapena o nā whainga ai se langona ma se manato ses. Whamani atu. Whato e se atu. I suafo i e su. Wa elisi si e. E whaamangaruina tātou. E le whaamangaruina tātou e whaiwhi au ia. E le whaamangaruina fo i sesi e lava. Tasi lava tangata e whaamangaruina tātou. Pana o Yesu. Rala le se o Tua'imalo so sesi a matatu se o matua e o i se o pito i titi. Whaamangaru. Mana onga. Me mua.
e mafau ifo. O lea se mea o ngā, wa e maua mai nei tangata o Tua'imalo. O lea se mea tua, la se mea tā ua, i le o langa o Tua'imalo, wa whapena o ne e muri ai, ma e whaia, ma tuo i lo loto, e te whaia a ngā i ro a inga, i lau whanau, i lau au lotu, ma so se mea la. O lea se mea le leina whaia Tua'imalo, ua fia ai lo loto. O le si mea, a whai ua maua se mea au ngā mea Tua'imalo. Whaau ngā. Whaau ngā. Aua le tanu ina. Pei. O vaenga lenga tufa ia i mea alofa le atua. Ai atu lesi vaenga na. Ai o tua. E whaali. Pei se, pei sao. O mea naia. E teu i le tei muni. Ia ai whaataitua, o laua mea o ngāna maua mai a te oe. Ai te le o whaia, o lou sau wā mai a te. Ai se a mea wā leina sau wā mai a te. O le whesili tele na. O le al mea wā laia na o na e so na whaia ita. Ai ona o whapea lou loto. Wana o aua lea o te leina. Uma mea au mea leanga na whai te tono tato ai. Ia wā. Ia lea la whamkala kun mele kasinga ngā kai lea. Ioi. O lea au ke kūkū lalo le kalangalo o le roro lava le malu i male maoka le tua. O lea lava o ki kuku i kalangalo o ngā umbo, whaile mako me aile ngā fiafi. Ngā mako mafuka la ma whangau foe a tuisuna. Ia lea li lea o whai malie ma i leiloan mako ainga i la sunga ma maangeka mo soso. I okua i o lomkoa. La ke kuku a hoi mea ungo a lai whaile la kangoanga ma le lila le o mangeka e pa whai mali. Aro whapea kara ar ko inga. Wa ai oi. Alu ila loi kalanga i whalsa. E iri kenye ngā ingo ia awal makong. E au le lei ia tikengi. Paua ngar kengan makong o le au le lei. O awa rongo ingo. Tamai. Alu ngā kai e kua kongo alal mako whalsa. E iri whale la le kalanga o koe. Alu loa a. Hanga laku au. Orka alu fai loa le kongo kamalea. E alu fai a awa. E a fai a luaku e laki whekau i la fiafinga. Lea e alanga fai la ukala lea. Se i wha makala i le mea lenga fasi so o au. Fai la ukala. Ia. Lea la wa arungele kamanga. Ake ia o le liu whapea ka maa loa whamai ake. Ma neki whanongolonga mai ei makala i ei whai. Ia le ke o la vea i au. A lai whai de kamare anu i langa kenge lai oe. E whakari mai ngā ngei anu aku i oe. La ke kalango. Se mo kai whala vlave kiri re whai rin muni mai se. O le alimi fo il mele o i kako kano whako se. O aba. E ngaka ia aba. Aba. Vai, e alanga wha umi kako na lau muni mau. Ko a o mare kako mea ai le kasi ngei leo. Ioi, i ke ua kako kope kako sau nginga, kako o ke urko inga kako mai i ko a ko ka ngu mai len. Ia le na wha uma.
sorry. Ia, te mamaru ma le awhia I sunga I to ina ma le awhainga ruenga ai mese pa ia kako I ka le sia lua. Se ise le makango fie kou wawai aku ma le wawai aku. Ma ngai o kako mafukanga. Sili lau whawhikai. Silipi ma le ainga pa ia kou ainga. Whawhikai kele lava. Whawhikai I kou anga le lei, ma le kou alofa, ia koe I maa lo. E kou lo pūlou. Ai sea, o ai koe I maa lo. O ai koe I maa lo. Ai whawhikai, ko ke le a inga. O uma fofoa. Ia, whawhikai, whakukumo le kua mea whangau ngau. Kou alofa, e le whapea lofa o kou, ai mangui ai ko le afoa, ma le ainga, le ai. E pa u lava le uru sa mala, I lunga o le whamaongi, ma le alofa. Ioi. Kau ia ko le akua, kou anga lei. God loved you, and He loved me too. But God more blessed to you and less to me. Yeah. E mo foi la mai, wa e o pipi I mai kia. Ya, o tikala lea. Whawhikai ke le lava I kako ia manguia ko la sanga. Ai whamuremure lau sunga ngā timingu kia le skasi se wako I se usora ia ma usulonu ma pese mauro I lalo ai. Whamuremure lava. O le polo kalambe le sau, tolo amo li mau. Le ua umo le lua. Ia, matole a foa. Ia, o le ato tisi le mai. E lua kangaka, ai kasi ale ingoa. Pia le mafuanga le na. Ia e le toe whaasili sau, e le toe whaatelesa mo li mau. No tō whaafonga le po ana pō. I mo li mau sa whaia le whanau ia manisi o le ainga. Pau ale me ia motu le pau o sila fia. E peo na tau e tole e foa lea. Na umalu matamū. O matamū sa alu le tāwhianga. E tāwhianga la na le le tangata le tu atu. Wa ula o le uso tau whiangai. O even the whapalangi ai my half brother. Ia a le to telefo I lau isi mato uso. E ngā lulue le matutisi. O le mea nā wālai no tau sila mai le ukulele ma le pesele no sau mā. To tele nisi o mato uso e tāpua I le matutisi. Ia o le pesela le la uso tu nei whala velai mai ma le leo tole a fōa. O le pesele matutisi. Ma sani ai mea whapenei. Ia e usi ele whapafonga. O mati munga mo mai le la. So o le fia ma le tinga. Amo sa tauro ma pulelei
le ala to elelei Ngata le tinga ilalo nei Sao ile langi mau mai Yesu Fele mo pea e whamavau Mutia i puava So le nei Mau i whiwhanga lele Tau la o lelei So nei le vasa Lata malu O malu tia mawhile mu Mea sili wau tau sila fia O le walu Tua'imalo E le iloa avesi tāwale As tangata tau whiunga E tau whiunga to ina Whawhitai lawa Atai, manuia le nei aso, manuia la malanga. Manuia la malanga to mando. Sasa ya o Susana ya so. Mori atule. After Maya tole foi mas se foi. No foalo. Thank you so much for sharing with us your beautiful stories of Dad, grandfather, Tua'imalo. Yeah, stories and memories I'm sure will never be forgotten, but will stay with us for the rest of our lives. Tua'imalo, yeah, he was truly God's gift to all of us. Iai tātou ainga, iai kalesia mai tātou uma, tātou o mai iai le nei asoe, whafo ile, vi ingai, ile atua, ile suafa manu malo ke riso e fia whai ai fo sina mori mau. O mau whamatala ia, le sunga ia Eriko, ia Tua'imalo, ia le lau le lopo le ali meo la mori mau watu. Ia o whai umatua i Eriko le maa mori mau. Kei tele lava i lau sunga le whawhianga inga i Eriko, o le uwha mawhanifana. Ka linga lava i fia whaalongo, o longo tau i tino ma tangi lele. Si wha mawhanifana nga siri, tātou a inga, mai sile no whaaro. Tātou uma wa au whātasile. Nei tāe ao. Te whātu saina le neito ina ile, Apostolo Paulo. Paulo na mua i tāla ile. Tala le leinu ese. Tua'imalo Lopati Matamū. Ile amata mea le ale atua. O le whātu e kālesia le atua ile. Lalo langi, ile anau. Moli mauina ile. O ana pole, mori mau le tamaya tangaloa, o ia le sa iai. Ile taimi lea, na ia inga e nā to sifuru. Ta wa mata ile kalesia i St. Ninian's Church. Ia ma le ono sifuru. Tau sanga taluai, ia tala vō walo na soifua. Mana tua ina wavala wina le au Miriama ile. Le kalesia o ia sa vea ma teitei pese. Teitei pese mua lea le kalesia nei. Ia e whai pese ai tangaloa. Tala vau foi. Soifua. Tangaloa. Ia na wha solo mai a lea. Le fionga le te akono. Foi lau tusi o le kalesia i tausanga. Tele sa iai. Ia o ia foi o le aoa o whai launga. O le kalesia. Whai launga wha maon. I lava tā pena ma sao niuni. Na lava le teimi e wala au inai o ia fola le. Tala le lei. Hei no wawailua ina le kalesia na. Tofi ai o ia le sual to ina ia pelu tuai e tai le kalesia e abenteo PIPC.
Iona, whātaritari ai leo sa lātou. Whai whe au, o nāna. Mātou loa ai, he is a leader. Iona, whai sā moni mawina. E le sunga ia i riko le nei tae au. Se whai le sunga ia asora. Ana pō. Se tai longa ma le mata alia. Loto tele. I le iloe Tua'imalo Solomoni. I le iloe Tua'imalo wha vai. O winga naro to ina e whaangaronga tā. Sā ili. Ili e mapuru mawhau. Sā ili e. A tiri so se awala e whaale lei aile. Na ia ngā i rumare. Ka le sia mla ngā ruenga. E amatanga o le tausanga nei lava na mātou. Whaamanatu ina aile. Iwa suma le lua tausanga o lona soifua. Ia na nau pulava le a te mātou. Tautua nā māutou le ka le sia. Tau anga ni. Whai mea le lotu. Eo ale nei tausanga muri o lona soifua. I le ewa ai aloa. Tua e la sā. Ona mātou lola le aua. A le o le whale mai. Ia o le ato atua lona. Mālosi. I le misi fo iau ngā pese i pōs whaleile. A se vanga nā aua. Ngase. Sio mātou ta maa. Ma le ato tolo na malosi. Ia o sio na fina matua la valea. E fionga le tamai tai te akono silipi. Ia pa au mo si whanau lo la tau whale. Ia se ngai pea ma le tau sio sito ina. Ia ma ave o iele whale mai. Tau mu whai lava fo i sina. Malanga mai sina e Australia tau mu whai ave. Se iona tau si ate ia. Iona o lea. Ia le umia. Le umia toi foi mai. Ala na tala lea. I le mawhai ona o tu uale. Ka le tia e pele i lona loto. Se i o lona nganga a toa lava lea. O le ka le sia. A se tu le whale mai. Matine, i o la i le sunga le. A o ia to le forma. Lona whale tua. Tala noa lea. Ia o tau lelei lona ma fau. Ya siana talala na foi mai. Ta lo fai mai ya lo falava le atua. Si to au mai ya sina malo si o watu e fai nga ruenga. Ya o si le fie lelei lava ta mai ya to malo. Ua tu lata ile ungo. O lona soifua io ile umarifia nga lue. Ile umarifia tua. Lona wha tua mausalie. Ile lue. Ile ala ua wala au mai. Lona matai. Ile ala ua anu male manu malo. Anu male manu maloi. Iona pua nga. Ono keriso. Anu lole. Pole au wha tua. Ia la ngai la apostolo Paulo. O tau le tau o le lei wa o ta ofi. I le whātua tua. O le newa te wina moa o le pale o le ami o tonu. Fua ina mai fo i a tea u lea la vaso o le ali. Le wha masino ami o tonu. I le ngata i a tea u. Ia la te uma lava. Nau ilona. Whaari mai. Upo le ori. Upo le loto malie. I leo ni upo e whaata tau mo tangata uma. Ne ai. Ta whao a tangata i lalolangi ma whaile mea loto. E on sau le whai mai. Wow, tau o le lei. Ia pe tātou tu atu whoi runga whai mai. O e ala AU people o le PIC. I ai. Ia ni mea whape nai. Lunga. Ai whi tau i le lei atua i malo. Lopati Matamū. He is a faithful soldier of God. Children, your dad and grandfather is a true and faithful soldier of Christ. All his life. No langa atoa. Ma ai lele ia lo tau tama. Au tau fia i loa le mea ta o le toa le tala lele. Nea. O neo le aso tau titoe. Ma ai.
Ia toi malo. Foi te foi se mori mau o tua e a toa ma lelei o ia e. A tonu e sa ole mori mau du mole. Ole atua. Ia o ia o tato wa to i lu mole di. Si mai se li mo si a to e. Ia si. To fu mata to. Pala. Tua'imalo in all humility is telling us that he has lived life well to the full. I was full ma le lua tausanga. He has no regrets. Puts in the time, his whole life for the church. Malo has accomplished his goal and purpose, all the work that were set before him, that Christ his Lord has called him to do. Okay? And while Tua'imalo would not have said he was perfect, he would say, I did my all. Ese mento toe. To uma. Ia lola ma le malosi. O le taimiwa. Ta apele la fuma moe. Hiri sola. Times of trouble, he did not step back. He did not retreat. Aya. Tua'imalo, I lived out my unfailing commitment to God in Christ. I finished well. Afal fam sino amioton. Ya ona le ie ma le fa maoni. We fa maoni nai me titi o te tofia o e pule metele. Ina ulu fole maia. Ile fia. Lo le ngalo a fia si ona mau. Tātou ainga. Me se fo ia tau tau whanau. Ia le nofo e kalesia mai tātou uma. E ia se me o alu ma tua. O alu e tu uma me alofa ma tāleni. Sa tau o ile tau. Whalea nganga i le rola. Ai sea. Ia tātou manuia. Leo tātou mori mau e umarafa e u. Alofa tele ia te oe tua. I le ngalo oe. O ale me ilo ai le alofa. Ta whai tātou te muri. Wha te ita inga ia. Leo o ngā o ngā le atua. Tele me alofa na ia te ia. Ngā wāle. Ta whai e moni. No tātou alofa. Tātou whataita i le iai, tātou te lelei, manu iai. O wai fo i tātou, whialo whani mo le file mō, whawhitai tua, e au masui o kalesia, e menteo PIPC, ia mātou te momoli tele atu le, whawhitai tele, mea uma we e whaia mo i mātou, ia leo wai anu, ia leo wa. Mātou oa i nei whaseo ma. Se ei mao manie i lo walofa. Ia mao ngā ruenga le lei. Pea foi whai au masui le kalesia. Mātou te whātou ese atu ai. Te le lava mea te whātonu mai ei mātou. Ia whātatu ama o mātou vai ma. Whātere te ringese. Ia au mea wa e si la fia le lei e. Mātou te le leima manui ai. Amu ia oe, nā ua e ole, mea ngata aile, tau sinionga. Ia alofa ma, te talo mai mo i mātou, e leo te umi fo i ni aso, ia ona mātou, tu ua fo i leo le, nei la lolangi. Tātou whātasi ai, ia ile manuia o le atua e whaamau. Amene.
ia ole te mire nei bala tuai le suga le whawhiangainga ia sa ia sa unia le taro sanga wha mawhana whana mo i tātou. O le a tātou te tāro. Le atua fofoa o le pule ao ao i lunga malalo nei. Ua ngongolo mao ia na tura o le fofoanga. Ina ua soro ia le maunga. Ua wha ia se tasi o atuao. Ma ua whai ilangi le tulingasia. Ua tō le timu. Ua ta whea le tau ofe. Ua ngā solo solo au. Ua ta ape papa. Ua ta tā whaali. Ua ngau ngau au tā. Ua ufi whao fo i le utu. Ua nuti le kate. Ai tō silua pupuni o le langi. O le ala lea ua taati ngai lau whanua. O le e kalesia PIPC i Avondale. E le o se tō whai a inga ia. Po o se moe po se whao tautanga i le e kalesia lea. E le ai. O lau pule tō ma lau finangalo whai tō tasi. O lau finangalo e le se ua pe whātau te i aise tasi. Whāwhitai. Ua e whamalo lo tua'imalo mai ti ngā ma puapua ngā o leo langa nei. Ua e tatala o futau ma whamanawa whiau a lau au auna. A ua whamalo. Ua malie o malie malo i lau teu whatupu ma lau teu whaloalo. A lea ua mori mawina lo na tauao ngā ina. I ona tāua ma ona lelei ma le mātango fie. O mea lofa na e tau a ao matu i lo mātou tamā. A o iai lo na soifua tautua ma au na Tua'imalo i a inga. Nuu ai maise le kalesia. Whawhitai le atua e lau polo whasoa. Awa o lea ua tangata tau aloa maamana ina ai tutono a inga. Ai maise i tutono lau e kalesia sa anga lue ma au nai. Tele nei aso. Tele nei tau sanga sa soifuai Tua'imalo. Ma la e ilona o langa o winga mātango fie. E pe ona mōli mawina i le pō na pō ma le nei fo i tai au. O au mea lofa sa e amana i ai le tamā. Ma sa ia tiu whamata la oa ma whātumu ai la nautu. A wao na tiute ma ona matata ma whaiwalo filima. Tutono a inga manu ai maiselo na vala awina. I tutono le kalesia. Foi atu le vi inga ia te oe. A wao matua te tau maono mea. Le atu ai. E le ato atu i se vaa o se tautai. A wae vaa lua lava le lei ma le anga. O a leu malape o le tamafa pe fo i mātou. Mātou te oifo i au luma. Se malie a whenoa lo finangalo. Whama ngalo. A wae poto lava le tautaia se sele atu iama. Le atua o whama whananga. Si sila lo whamaia i la mātou sauninga nei. O le malama oe wha malama ai au mātou ono nofo i le pongsa o wha noanoanga.
O le lafitanga ma le olo mawalunga mātou te maluai taimi o pōpuanga. Whamawhana loa nganga i le whanau. Robert ma Anita. Sina ma Rodney. Rapi ma Eseta. The grandchildren, Tevita, Denso, Wesley, Nathan, Elijah, Caleb, Chapman, ma Penny Perite. Le ainga ma le ekalesia ma le potopotonga nei. Tau tai folaulau o fio i wha moe moenga. Ma toe sauninga o lau au auna. Mana tua ainga o tangi mai ala inu mamau, wa le mawhai on awai mai, i toe sauninga o le tama. Ia iai lau wha mawhanwhananga, ma lo file mupa ia. Ia i lātou. O le mātou te talo lea, whātasi ma le talo lilo le tangata lava ia ia lātou ia Yesu Keriso. Lo mātou wali i ma le whaola. O lo whaia le whautu ngā tangi mo i mātou. Āmene. Whamarole, ono sai o leo wa tātou tau nuu maile i ungore. Toi sauninga o le tātou tamā. Ia mae ale tātou i inga murimuri. Ia ona tātou whai malanga atu lea George Maxwell Memorial Cemetery. Ia 206 Orchard Street. Ia nai le tātou Porkalame. Ia e whātau nui nai. Ia toi sauninga o tātou tamā. Se lau lima sifuru ma le fitu, pese o le a tātou, pese ai.
mai natu iai. Leo inai o tau mawhau le poto ma le mawhau o le atua ma lo nalo Yesu ke diso lo tātou wali. I le manuia o le atua siri ese le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Ia te o tau pe lava ia sa uma e le au noa. Amen. Yeah.
Lo
vavau i le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo mawalunga o te sao ai mai le malosi o le tamai lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lou leo malanga elelei oe malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua bua pea olo le mea uma lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lou leo malanga elelei oe lou anganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lou leo malanga elelei oe elelei
right, that's the hole right there, boss. Be careful. Careful, don't lean on anything. We'll just get the people at the feet to come right round. Yep. So we're nice and level. Yeah, just like that. Step out over, watch your feet. Watch your step, step. Just one step at a time. Good enough room down there? Yep, plenty. We'll take the flowers up and we'll wrap them up. Go, no, hold over. Go the ends first. Yeah, and then wrap it. Yeah. Ends first and then This one we're going to keep up. This one we're going to keep up. this one up. Just hold on. No. Oh no, so just hold on. For people to take the flowers off. Yeah, I'll give it to one of you. Thank you. That one's for my mom. For Naina Mara. A tātou whāuau to e sauninga o le tātou tamā. Tua'imalo fo ina mai e le alii, wa ave se ina fo i e le alii, ia whamanuina le suafa o le alii. Le o tie o whea o iai lo manu malo, le o tie o whea o iai lo tui, au e te whewhe o au le mua ma le mulimuli, o le ola nei lava sa o woti, whaauta foi, o te ola e whaababau lava, o ia te au foi ki o le oti ma se oli. Up, we'll just up, up, so so Yeah, wrap it a little bit. Up, 1, 2. It's too late. Up. You slow down. Wa o le pule tonu, a le tua, ilo nā lofa tu noa tele wa ave ina atuai ia te ia, lea nganga o lana au auna. O lea wa tātou tu ina atuai lo na tino i le tunga mau, o le ele, i le ele, o le lefu, i le lefu, ma le efu, i le efu. Tātou te talitonu, ma le matua wha moe, i le toe tu o le ola wha babau, ona o le tātou wali o Yesu Keriso. O le na te liua o tātou nei tino o leanga. Ia whaia e whātatau i lo na tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia o na whātoi lalo inai o mea umai te ia lama. E Kerisoe, o oe o le tupu mamalu, oe o le alo e whaababau o le tamā, na e manu malo e le tingā o le oti. O na whaawa no ina lea oe o le malo o le langi mo tangata whātua o malama. Tua'imalo Lopati Matamū,
Ia e woti o i le li, a mata i nei o na pō, o le lava ua whea talai mai ei le anganga. Ina ia lātou malo lo ia lātou ngā ruenga tinga. Wa fo i o lātou ngā ruenga e muli atu ia te i lātou. O ana au na fo i lātou te au na ia te ia. Lātou te vava ai atu fo i o na fofonga. E ia i fo i o lātou moaulu lona suafa. Tātou ke pese, i le pese whātou whā. Ne au kerisia. Soe to whaina oe uasa e itu koe malono e ala oe pe ama mai le po tua siri e se o le maliu o lo walo pele o Yesu ke riso na whātoi la loina i le oti ma lo na malo o longa i le oli sanga na whapa ia ina i tunga mau o tangata pa ia ma lo na toe tu ma malu wa umai ai le ola ma le ola atali le mala malama ma tau te ole atu ia e talia mai la mātou whawhetai le lava o no le nā manu malo i le oti ma le tunga mau ia saunia mo i mātou, mai lātou uma o e ua momoe i lona suafa. I tāu fia i mātou le mafutanga whaavavau whaatasi mai lātou uma o e o loo si o mia e la ua fio i le langi. Ina ia whaatasi ai i mātou maia o le toe tū ma le ola. O le o loo soi fua pea. Ma o loo pule au au whaatasi ma la ua fio ma le anganga pa ia o le atua to atasi e whaavavau. E le ai sona ngata anga. O le file mo foi mai le atua, o lo sirisili lava i mea uma e manatu i ai. Leo ina ai o tau loto a toa mo tau mafau fau, i le poto ma le alofa o le atua, ma lo naalo o Yesu ke riso lo tato wari. I le male manuia o le atua le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Ia te o tau pia lava ia so uma e le au noa. Amene. Italatu ole oti e te mau oi le ona e ola ole ma usanga Kingi kaua foi lau ko ngā luenga whaleanganga. E ala i longa koe oli o shanga. Pele o leo vai e whai wafonga o inga lua. Wala waku mal whaloalo i lau sunga l ko inga ma lau whai ngā luenga. Ma kako umo e le lalo ifo ngei maula au. Ia a mai al kako sauinga. Kako lima kule inga ukai kako Nafanua. Ia wha umai se kako ukala. Ia fa ese fa malo skingo ia man fa lo alkeli eu fa pongar ia
Uli ba ia o le pua te unga. Te ngai mani ngā ruenga whika le ngei vai aso a koa. Ia e muri aku le ngā whakai e pusa mari ngei aso. A le walau whaaloalo ma ia e le a karia mori whiwhia ma kou ke whalongolongo ai lo ki ngalo po wheka ko whaku ia ni aso. Ia o whaikunga o sanguingo o kako kama. Ia ni aso. Ako whai o lea. Hello, Mani, o kako shine o kau. I do that, but other things, no. I'll never do it. I'll be a good boy. See you, brother. Meet you on the other side.
Love you forever. That's for my wife, my kids, my grandkids, and mostly your brother. Pa. Come and visit when I have the time. Ile vala
Ole papa, ele malue lue. Lo mawaluma o te saoi, maile malosi.
Le maunga, le tua le vanu, bua bua pea, olo le mea uma, lo uanganga, famanuma fapetai. Ole atua, ole vavau, na te umaungoe, sia elo uleo, malana, elelei,